¿Por qué todos los vecinos le tienen miedo al hombre alto y su perro? Cada noche, a las 2:30 a.m., un hombre altísimo caminaba lentamente por el vecindario con un perro delgado y silencioso. Nadie sabía de dónde venía. Nunca hablaba, solo caminaba, y el perro lo seguía con la cabeza baja y la lengua arrastrando. Los faroles parpadeaban cuando pasaban. Una noche, Elías, curioso, decidió grabarlos desde su ventana. Pero al revisar el video, el perro no tenía sombra. Y el hombre, al detenerse, levantó la cabeza directamente hacia la cámara, aunque nunca volteó el rostro. Al día siguiente, Elías no se despertó, pero su perro sí, y ahora camina detrás del hombre alto cada noche.